กรรมความเพียรพระปิดตาราม ครั้งที่ 66 วันที่ 14 มกรา บัดนี้เป็นครั้งที่ 66 วันที่ 14 มกรา ข้าพเจ้า นายชนะ ฉันทิกุล ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา เป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่สมเด็จ หลวงปู่ศิลา ครูบาอาจารย์ เจ้าวิชาจินดามณี ขอเทพเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนาสาธุสาธุครั้งนี้ ขออานุภาพพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเจ้าทั้งหลาย โปรดจงอนุโมทนา เจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่ใจมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanamo ca bhadantā, dhammassavanamo ca bhadantā, dhammassavanamo ca bhadantā. บทสวดนมการสิกขา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจายนคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena suvatthi hotu. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccena suvatthi hotu. บทสวดมหานิโครธโสติอาทิกาคาถา Mahānigro nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena hotu sukhitā. Mahānigro nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena mā hontu sabbupaddavā. Mahānigro nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccena hotu sukhitā. บทสวดธรรมสากัจฉา Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sakkesu viharati bhikkhusaṅghaṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva sāmaṇarehi āgañchuṃ. Ye pañca yebhuyyena dassitā honti bhagavantaṃ dassanaṃ bhikkhusaṅghañca. Atha kho catunnaṃ suddhāvāsakāyikānaṃ devānaṃ etadahosi: Ayaṃ kho bhagavā sakkesu viharati bhikkhusaṅghaṃ mahāvane mahatā bhikkhusaṅghena saddhiṃ pañcamattehi bhikkhusatehi sabbeheva sāmaṇarehi āgañchuṃ. Yebhuyyena dassitā honti bhagavantaṃ dassanaṃ bhikkhusaṅghañca. Yannūna mayampi yena bhagavā tenupasaṅkameyyāma, taṃ vā bhagavanto santike yaṃ gāthaṃ bhāseti. Atha kho tā devatā bāhānaṃ nāma balavā puriso sammiñjitaṃ vā bāhaṃ pasāreyya, pasāritaṃ vā bāhaṃ sammiñjeyya, evameva suddhāvāsesu devesu antarahitā bhagavato purato pāturahaṃsu. Tā devatā bhagavantaṃ abhivādetvā ekamantaṃ aṭṭhaṃsu. Ekamantaṃ ṭhitā kho ekā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Mahāsamayo pavanasmiṃ, devakāyā samāgatā, āgatamha ihaṃ dhammasamayaṃ dakkhitāyeva aparājitasaṅghanti. Atha kho bhagavā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Tatra bhikkhavo samādahaṃsu, cittaṃ attano ujukamakaṃsu, sārathīva nettāni gahetvā indriyāni rakkhanti paṇḍitāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Chetvā khīlaṃ chetvā palighaṃ, indakhīlaṃ ūhacca manejā, te caranti suddhā vimalā, cakkhumatā sudantā susunāgāti. Atha kho aparā devatā bhagavato santike imaṃ gāthaṃ abhāsi: Ye keci buddhaṃ saraṇaṃ gatāse, na te gamissanti apāyabhūmiṃ, tesaṃ nānikaṃ pāturahaṃsu. Atha kho bhagavā bhikkhū āmantesi: Yebhuyyena bhikkhave dasesu lokadhātūsu devatā sannipatitā honti bhagavantaṃ dassanāya bhikkhusaṅghañca. Yebhuyyena bhikkhave ahesuṃ atītamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavatā sabbeva devatā sannipatitā ahesuṃ, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Yebhuyyena bhikkhave bhavissanti anāgatamaddhānaṃ arahanto sammāsambuddhā, tesampi bhagavatā sabbeva devatā sannipatitā bhavissanti, seyyathāpi mayhaṃ etarahi. Dasehi bhikkhave devakāyānaṃ bhaṇāma he, kiñca bhikkhave devakāyānaṃ bhaṇāma he, tāsāhi devakāyānaṃ bhaṇāma he, suddhāvāsasūnaṃ anatīkaro abhisamecca, atthāya evaṃ bhāsitā. Te bhikkhū bhagavato paccassosuṃ. Bhagavā te bhagavato silokamanukassāmi, yattha bhummā tadassitā, yā devatāṃ parittaṃ, tathāgataṃ āsuṃ, sīhāva lomahaṃsābhisambhuno, odātamanasā suddhā, vippasannamanāvilā. Bhiyyo pañcasate ñatvā, vane kāpilavatthave, tato āmantayi satthā, sāvake sāsane rate. Bhiyyo pañcasate ñatvā, te ca bhikkhavo, te ca āmantayi satthā, saraṇaṃ gatāha. Tesaṃ nāma amanussāna ca te maddakkhuṃ aseriṃ sataṃ eke sahassā amanussānamaddasuṃ. Appeke satamaddakkhuṃ etaṃ sabbā lokā āgū saha sabbā vinayā vipassā cakkhumā somāsati. Sattā sāvake sāsane rate devakāyā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Ye vohaṃ kittayissāmi girāhi anupubbaso. Sattasahassā va yakkhā bhummā kāpilavatthavā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chasahassā hārito iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Sātāgirā tigrapphayakkhaṃ yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Iccete soḷasasahassā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Vessāmittā pañcasatā yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Bhiyyo pañcasataṃ yakkhā nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Kumbhīro rājagahiko sopāga samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā dhataraṭṭho pasāsati yāvana adhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Dakkhiṇadisaṃ rājā virūḷho pasāsati yāvana adhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Pacchimadisaṃ rājā virūpakkho pasāsati yāvana adhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Uttaridisaṃ rājā kuvero pasāsati yāvana adhipati mahārājā yasassi so. Puttāpi tassa bahavo indanāmā mahabbalā iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Purimañca disaṃ rājā sudaṭṭhacandaṃva virūḷhako pacchimena virūpakkho kuvero uttaraṃ disaṃ rājā sakko samantā caturo disā daddallamānā aṭṭhaṃsu vihāraṃ kāpilavatthave. Tesaṃ āyuvaḍḍhako tāsaṃ āgū vañcanikā saṭhā māyā kuṭeṇḍu veṭeṇḍu viṭū ca viṭuṭo saha candano kāmaseṭṭho ca kinnughaṇḍu nighaṇḍu ca panādo opamañño ca devasūto ca mātali ca cittaseno ca gandhabbo naḷo rājā janosabho āgū catusacca ceva timbarū suriyavacchasā. Ete caññe ca rājāno gandhabbā saha rājubhi yāvana abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū nābhasā nāgā vesālā saha tacchakā kambalassatarā āgū pāyāgā saha ñātibhi. Yāmunā dhataraṭṭhā ca āgū nāgā yasassino mahānāgo mahānāgo sopāga samitiṃ vanaṃ. Ye nāgarāje sahasā haranti dibbā dijā pakkhi visuddhacakkhū vehāyasā te vanamajjhapattā citrā supaṇṇā iti tesa nāmaṃ. Abhayantadā nāgarājānamāsi supaṇṇo khemamakāsi buddho saraṇaṃ gaṇhāti. Supaṇṇā nāgā supaṇṇaṃ saraṇamakaṃsu buddhaṃ. Jitā vajirahatthena samuddaṃ asurā sitā. Bhātaro vāsavassete iddhimanto yasassino. Vañcanikā bhāvābhismā asurā dānaveghasā dasañca sucitti ca pahārādo namucī saha. Satañca baliputtānaṃ sabbe verocanāmakā baliṃ senaṃ rāhubhaddamupāgamuṃ. Harayo deva te bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Āpo ca devā paṭhavī tejo vāyo tadāgamuṃ varuṇā vāruṇā devā somo rājā saha mettākaruṇākāyikā devā sabrahmajayā āgū sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chaturūpā devā sahalī ca utamā ca surā sahalī ca supanisā devā sahalī āgū purusā suriyā āgū panisā devā suriyā āgū purusā devā purusā āgū devakā asusaṃ rājā āgū cesaso sakko pāga parivaṇṇo. Dasete kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Athāgū sahabhū devā jalamaggisikhāriva ariṭṭhakā ca rojā ca ummāpupphanibhāsino varuṇā sahadhammā ca accutā ca anejakā ca vivasitā āgū āgū vāsavanesino. Dasete kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Samānā mahāsamānā mānusā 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 āgū āgū manopadūsikā athāgū harayo devā ye ca lohitavāsino pāragā mahāpāragā āgū devā yasassino. Dasete kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Cakkhumā karumhā aruṇā āgū veghanasā saha odātagayhā devā vicakkhaṇā samantā hāragajā missakā ca isino. Thanayaṃ āgū pajjunno yo disā abhivassati. Dasete dasahiṃsā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Khemiyā tusitā yāmā kaṭṭhakā ca yasassino mothikamāgā pākārasaṇṭhitā jotināmā ca āsuṃ āsabhaṇṭhino aāgū nābhasā dasete kāyā sabbe nānattavaṇṇino iddhimanto jutimanto vaṇṇavanto yasassino modamānā abhikkāmuṃ bhikkhūnaṃ samitiṃ vanaṃ. Chandesi yāmā sabbe nānattavaṇṇino mānasitā āguṃ ye caññe sadisā saha pavutthajātimakkhilaṃ oghatiṇṇamanāsavaṃ odātagayhānaṃ candassūpanissaṃ sāmaggīhato ca bhūtā iddhimato saha sanaṅkumāro tisso ca asokaṃ samitiṃ vanaṃ. Sahassabrahmalokānaṃ mahābrahmābhitiṭṭhati upapanno jutimanto bhismākāyo yasassi so. Dasettha issarā āgū paccekavasavattino tesañca majjhato āgā hārito parivārito. Te ca sabbe abhikkante sinde deve samāgame mārasenā abhikkāmi. Passa kaṇhassa mandiyaṃ etha gaṇhatha bandhatha rāgena bandhamatthu vo samantā parivāretha mā vo muñcittha koci naṃ. Iti tattha mahāseno kaṇhasenaṃ apesayi pāṇinā talamāhacca saraṃ katvāna bheravaṃ. Pasāsā pāvussako megho thanayanto avivijito sahasā hatthasahassānaṃ pasīdati sarañño yatha nyāmaso. Te ca sabbaṃ abhiññāya vavakkhitvāna cakkhumā tato āmantayi satthā sāvake sāsane rate. Mārasenā abhikkantā te vijānātha bhikkhavo. Te ca ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṅgaṅgā ca sabrahmajayamatthu jayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi nadī jaya jaya gaganalatanalanisai sai sena merurāja balajī jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī jaya jaya dunnimittarogī jaya jaya siddhitānābhujagā jaya jaya varuṇṇamukhasātrā jaya jaya campādināgakhandho jaya jaya gaganalatanalaturanga sukarabhujaṅga disāphayakkhadīpā jaya jaya varuṇṇamukhayātrā jita jita senārī suddhasena suddhi naradī jaya jaya sukhā sukhā jīvī jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā jaya jaya dharaṇī santi sadā jaya jaya maṅkarājaraññā bhagavā jaya jaya varuṇṇayakkhe jaya jaya rakkhase surabhujatejā jaya jaya brahmendagaṇā jaya jaya rājādhirājasājā jaya jaya paṭhavippabhā jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ jaya jaya mahesuro haro irindevā jaya jaya brahmā surakkho jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāyo pajjunno kumāro dhataraṭṭhako aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te. Jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ etena jayatejena jayasotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato mārassa ca pāpimato jayo ugghosayuṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā dakkhiṇe. Dakkhiṇe dakkhiṇe dakkhiṇāni katvā labhantatthe dakkhiṇe. Te atthaladdhā sukhitā viruḷhā buddhasāsane arogā sukhitā hotha saha sabbehi ñātibhi. Suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu sabbadā anākulā hontu sabbasattānaṃ rakkhantu jinasāsanaṃ. Yā kāci patthanā sabbe pūrentu manorathā sakka passantu sabbadā sabbā rogā cupaddavā tesaṃ vinassantu sabbadā. Jayasiddhiṃ vijayasutto arahantu yathārahaṃ. บทสวด Dhammaniyāmasuttaṃ. Evaṃ me sutaṃ. Ekaṃ samayaṃ bhagavā sāvatthiyaṃ viharati gilāne dukkhappattā ca āyasmā Tathāgato bhagavā bhikkhū āmantesi bhikkhavoti. Bhadanteti te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ bhagavā etadavoca. Uppādā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā tathāgatānaṃ ṭhitāva sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā aniccāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā āākkhānti daseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā aniccāti. Uppādā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe saṅkhārā dukkhāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā āākkhānti daseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe saṅkhārā dukkhāti. Uppādā bhikkhave tathāgatānaṃ anuppādā tathāgatānaṃ ṭhitā va sā dhātu dhammaṭṭhitatā dhammaniyāmatā sabbe dhammā anattāti. Taṃ tathāgato abhisambujjhati abhisameti. Abhisambujjhitvā abhisametvā āākkhānti daseti paññapeti paṭṭhapeti vivarati vibhajati uttānīkaroti sabbe dhammā anattāti. Idamavoca bhagavā. Attamanā te bhikkhū bhagavato bhāsitaṃ abhinandunti. บทสวดภัทเทกรัตตคาถา Yaṃ atītaṃ anavakkameyya nappaṭikaṅkhaṃ anāgataṃ. คนไม่ควรคำนึงถึงล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พะวงถึงที่มาไม่ถึง Yadatītaṃ pahīnantaṃ appattañca anāgataṃ. สิ่งใดเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตยังไม่มา Paccuppannañca yo dhammaṃ tattha tattha vipassati, asaṃhiraṃ asaṅkuppaṃ taṃ viddhā manubrūhaye. ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นต่อหน้านั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่ง่อนแง่นคลอนแคลน ควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ Ajjeva kiccamātappaṃ ko jaññā maraṇaṃ suve. ความเพียรเป็นกิจต้องทำวันนี้ ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้ Na hi no saṅgarantena mahāsenena maccunā. เพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา Evaṃ vihārimātāpiṃ ahorattamatanditaṃ, taṃ ve bhaddekarattoti santo ācikkhate muni. มุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งวันกลางคืนว่า ผู้เป็นอยู่เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธัมมสังเวคปัจจเวกขณะ Sabbe saṅkhārā aniccā. สังขารร่างกายจิตใจและธรรมทั้งหมดสิ้นมันไม่เที่ยง เกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไป Sabbe saṅkhārā dukkhā. สังขารคือร่างกาย จิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป Sabbe dhammā anattā. สิ่งทั้งหลายทั้งปวง ทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขาร ทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าของเราว่าเป็นตัว ของเราว่าตัวว่าตนของเรา Adhuvaṃ jīvitaṃ. ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน Dhuvaṃ maraṇaṃ. ความตายของยั่งยืน Avassaṃ mayā maritabbaṃ. อันเราจะพึงตายเป็นแท้ Maraṇapariyosānaṃ me jīvitaṃ. ชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ Jīvitaṃ me aniyataṃ. ชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง Maraṇaṃ me niyaṃ. ความตายของเราเป็นของเที่ยง Vata ควรที่จะสังเวช Ayaṃ kāyo aciraṃ. ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน Apetaviññāṇo. ครั้นปราศวิญญาณ Phuñcho. ก็ทิ้งเสียแล้ว Adhisessati. จักนอนทับ Paṭhaviṃ ซึ่งแผ่นดิน Kaliṅgaraṃ iva ประดุจดังท่อนไม้และท่อนฟืน Niratthaṃ. หาประโยชน์ไม่ได้ Aniccā vata saṅkhārā. สังขารไม่เที่ยงหนอ Uppādavayadhammino. มีการเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมเป็นธรรมดา Uppajjitvā nirujjhanti ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป Tesaṃ vūpasamo sukho ความเข้าไปสงบสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง Sabbe sattā maranti ca สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงต่างตายอยู่ Mariṃsu marissare จะตายแล้วครั้นจะตาย Tathevāhaṃ marissāmi เราครั้นตายอย่างนั้นเหมือนกัน Natthi me ettha saṃsayo ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีกับเราเลย บทสวดเมตตา Yaṅkiñci. Yaṅkiñci kusalaṃ kammaṃ sabbehi sabbehi kataṃ puññaṃ no anumodantu suṇantu bhonto ye devā asmiṃ ṭhāne adhigatā dīghāyukā sadā hontu sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Mātāpitā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe ñātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe pisā sabbe yakkhā sabbe petā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe akāyikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe aññātikā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe devā sukhitā hontu dukkhā pamuccantu. Sabbe sāmikissā samijjhantu vo. บทสวดหลวงปู่ทวด Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Namo bodhisatto āgantimāya iti bhagavā. Pattidānagāthā. Yā devatā santi vihāravāsinī Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā, paccekānañca yaṃ balaṃ, arahantānañca tejena, rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลข้าพเจ้าได้สวดในวันนี้ ข้าพเจ้าขอน้อมถวายกุศลแด่พระศรีรัตนตรัย พระบรมปิหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย อานิสงส์แห่งบุญกุศลย่อมสถิตแก่ข้าพเจ้า แคล้วคลาดปลอดภัย ทุกโรคภัยทั้งปวงให้มีแก่ได้ สิริมั่นคง สามารถที่จะทำ ธรรมะมีประโยชน์แก่ชีวิตข้าพเจ้า ขออนุญาตมีสมาธิ ธรรมะคำสอนของพระพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในการตลอดกาลทั้งหมด ให้ได้ทั้งหลายผู้อนุโมทนาทุกประการวันนี้ อธิปไตยพรน้อมมอบมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตาเศรษฐี